Chin khuanak sin le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 25, 2025, tlawngkan i li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl ta cu CNF CNA pawl i hmalak dan. Kali khuapi Cianta khua thazaang le ralthuam an pek. Vote pek duhlo mino thong 20 ka tlun an tlan suak. Ralhrang nih thuhla simtu minung pahra tlun an kai. Thlisia ruangah minung 17 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CNF CNA pawl i hmalak dan. Chin ramkulh Hakha le Thantlang peng sungah headquarter pi ret cingin ralhrang council um nawn lonak Chin ramkulh mai thazaang meithal le carek mukham hman ralhrang donak i hmang sual lo. A zalenmi Chin ramkulh sung i buainak tuahtu hmun din kimah council dinin khuatin i buainak chok buai mawhnak nei lo tualsung mipi ka in duhtawk i hrem mai hmunram sung ralhrang council vulh thau tlu in ralhrang um lonak Chin ramkulh sung i buainak le doawknak a fehpitu CNF CNA pawl in dik lo zati an cangvaih dan mawhnak nei lo tualsung mipi an hrem dan thu ah rinsanmi Van Kio cun an hnuai lam vekin a sim. Chin ramkulh Falam peng sungah dothlengnak sualtu ralthuam kai pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu pumaw a phunphun hawl in an kai an hrem rero mi hin lungrual theinak hrangah dawnkhamtu a suahter. Kan mailam mi an si lo, kan pawlkom a si lo timi nih a kaitu hi ralhrang council pawl lawng in an tuah. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar i buainak a rat suah hnu in pawlkom pahnih karlak i thleng ṭulmi thinhengnak daihter ding an si. Tu ah zianghman thinlung thleng duh lo. A hlan in sualsual in cangvaihnak an tuah ciamcomi hi buainak tuah sal dingin buainak an sawm thawn a bang aw. Cui tlun ah mipi pawl an duh lomi le an hnon rero lai ah CNF CNA pawl cun CDF Ngawlngam din pawlkom an din i tangka le ralthuam an bawm. Duhtawk loin Chin ramkulh Falam peng sungah jacket an tuah. Hi thil thlengmi pawl zoh tikah mah le mah kan si timi ṭongfang pakhat hnuai ah hi vek tuah ding hrimhrim an si lo. Hi kep pawl hi an mai hlawknak sumpai le luatnak thawn a pehpar leh ding. Cuti a si ruangah an jacket ihsin olsam tein an suak duh nawn lo ding. CNF CNA pawl in an ṭong ringringmi a um. Chin ramkulh hi kan mai ta, kan mai ram a si. Khuitawk khal ah jacket kem kan tuah thei ti a si. Cutikah hmunram um mipi pawl in an cohlan i an pompi lo a si le ziangtin an tuah le pei. Chetket siseh, kem pawl an tuah duh a si le tuah a ngah ko. Hmunram um mipi pawl in an lo duh lo i an lo pompi lo a si le cui kem le chetket pawl balsal theinak an nei. Cui caan ah tui kambalet thu hla vekin zianghman sual sual in va tuah nawn hlah u. A liamcia thawng hin hluan thum kum khal ah Hlawnceu Council pawl kom dingin Chinland Council, CC kom dingin an thluak an rak merh rero nain khuate pahnih pawl lawng i an dinpi ruangah mualpho zetin an rat hlawhtling lo. Tu khal ah a dik lo lam in an thinlung le ruahnak an merh. Chin ramkulh Falam peng Zahau tlang tuan i khuate pawl ah Chinland Council, CC le mah ṭang thlu ding in an bum kual rero lai. CNF CNA pawl hin colony dan le dun an thlun vekin thisen ṭhen in uk aw timi dan le dun pawl an thlun dan zia an hmalakmi sin a theih theih tiah rinsanmi Van Kio cun a tlunlam vekin a sim. Kali khuapi Cianta khua thazaang le ralthuam an pek. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam i Cianta khua cu ralhrang council pawl an control hnu ah vanzam thawn ralhrang thazaang le cerek pawl an bet aw tiah hmunram um thuthang cun an sim. Khuami pakhat cun ralhrang council pawl in Cianta khua an control hnu ah September ni 23 le ni 24 sun ah Kali khuapi sin ralhrang thazaang ralthuam le ei-in pawl an hei seh. Cianta khua cu mipi ralkap pawl in an suahsan. Cui hnu September ni 24 sun ah Cianta khua lam ah vanzam vei li a ṭum. Ralkap thazaang, ralthuam le ei-in pawl nasa zetin an seh kaw. Ralhrang thazaang an behtawkmi hi ralhrang council telin an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi thazaang mipum 100 tlun an si. Cui tlun ah ralthuampi telin ralthuam fate pawl kha an hei phur. Inn khi 200 tluk ummi Cianta khua hi Sagaing ramṭhen Kali peng Kali Kankaw lamzin par i ummi a si i ralhrang pawl cun tu le tu rori in hmunram narin ralhmai an sial ruangah khuasung mipi pawl cu kan zaten a him ding ti kan ruahnak hmun ah ral kan tlan ṭheh. Makui ramṭhen Kankaw peng sung i inn khi thongkhat tlun ummi Hantawati umhmun khuar ralhrang le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cu komkhawm aw in Cianta khualak dohawknak an fehpi ruangah September ni 20 sun ah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl cun Cianta khua an rak suahsan. Tufang ah dothlennak sualtu le ralhrang council karlak Cianta khua kiang i an dohawk rero lai ruangah Cianta khua number 4 veng ah ralhrang palik ah mi ralthuampi a tlak buak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um tiah khuami pakhat cun a chim. September ni 25 zinglam tiang ah ralthuampi puak kuai on kan thei. Ṭinta khuai number 4 veng khal ah ralthuampi a tla puak. Tualsung mipi umnak inn siatmi a um. Ralthuampi puak kuaimi ah mipi hriamhma ngah le nunnak liamtu an um le um lo cu kan thei fiang hrih lo. Ciantakuai ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu Chin National Army, CNF, CNA pawl i hohanak in Chin dothlennak sualtu pawl in leilam in operation an rak fehpi i thawng hnih hluannak kum February ni 12 ihsin April ni 12 sun tiang thla hnih sung ralhrang dohawknak an rak fehpi. Sakai le Makui ramri pehtlaihnak kiang i ralhrang hmunkhuarnak pawl a simi Kampani Ken, Mantaw, nisuahnak lam Awngtaya, nitlaknak lam Awngtaya le Ciantadan ralhrang kem panga cu Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang kut sung in an rak lat thei. Tufang ah Cianta khua ralhrang council pawl cun ralkap thazaang, ralthuam le ei-in pawl an sek awk tlun ah drone, paramotor le parachute pawl an hmang i thlingthlatu hngetkho zat i an ret tlun ah Tipar i sim hmunram an nor i Humalin peng i Sinsian ni ralkap le India ralkap kate phunhlam hrekkhat pawl khal ralthuam an kaihter i dohawknak ah an telter tiah dothlennak sualtu mipi ralkap lam cun an sim. Vote pek duh lo ah mino thong 20 a tlun an tan suak. Naypyidaw tal in Myanmar ram pumhuap i vote pe thei cin kum 18 tlun lam mino pawl cu ralhrang commission pawl i an tuah dingmi hrilawknak i vote pek an duh lo ruangah hmundang ah an tlan. Hmundang i tlansuaktu mino lakah Naypyidaw sung pengpi pahnih mino minung thong 20 a tlun an kim tiah immigration hmunpi lam cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang council kut hnuai i immigration hmunpi le People's Energy hmunpi lam cun vote pe thei cin kum 18 tlun pawl i hmin cazin cu penguk zung le Lawaka pawl in zarhtin ten an cek. Cutin hmin cazin an cekmi cu December thla kum 18 kim zotu mino minung pazet an um timi an theih duh ruangah ramkulh tinkim ah lutsuak in mipum cazin an la. Cutin zarhtinte mino hmin cazin an cekmi ah Naypyidaw ralhrang council hmunram sung i pengpi pariat ah kum 18 tlun lam mino minung tamzet cu vote pek duh lo hmun dang ah an tlan. Vote pe thei cin kum 18 tlun lam mino a tlansuaktu pawl hi Naypyidaw council ramṭhen pariat sung i ramṭhen pahnih ah mino thong 20 a tlun pawl cu an tlansuak zau. Zibuti Rih peng sungah vote pe thei cin kum 18 tlun lam mino minung 4,918, Pyinmana peng sungah vote pe thei cin kum 18 tlun lam mino minung 21,220 pawl cu hmun dang ah an tlan. Ramkulh dang khal ah mino minung thong tlun an um nain a tak ahcun an khua le ram ah an um nawn lo. Hmun dang ah an tlan ṭheh zau. Curuangah ralhrang commission cun ramṭhen level, district level le ramkulh level in veng le khuate pawl thawn pehtlaih ding ah siseh, aa pehparmi department dinhmun in hmundang i tlansuaktu mino pawl i innsang, kum 18 tlun pawl i hmin cazin, an tlannak hmun sin an kir sal maw kir sal lo ti pawl ṭhazati hminsinnak tuah ding. Zarhkhat sung i ṭhansonak a um le um lo, veng, khuate le a pehparmi department hnenah hmatpung nan ṭin ringring ding. Myanmar ram pumpi huap i vote pe thei cin kum 18 tlun lam pawl i hmin cazin cu zarhtin in nan la ringring pei. Ramṭhen level in zarhkhat ah tlawngkai ni khat, district level ah zarhkhat ah tlawngkai ni nga, ramkulh level in zarhkhat ah tlawngkai ni thum tinten mipum cazin nan la ringring pei. Myanmar ram suahsantu mipi pawl dinhmun in Myanmar ram sung i vote pek nan duh a si le nan umnak i sim vote nan pek theinak dingah ralhrang commission division hnenah a ra lai dingmi October ni 12 sun khi netabik ah ret in pungsan 15 vekin nan tuah thei. Raltlantu pawl nih a hlan i sim vote pek nan duh a si le November ni 25 ihsin November ni 29 tiang vote pek thei a si pei tiah ralhrang commission lam cun thusuah an tuah. Ralhrang hnen i thuhla simtu minung pahra tlun an kai. Ceume le Tibaw ralhrang council pawl i an thlahmi Operation Thuthawn pehpar in Sayapha Dalan le thuthang petu minung pahra tlun an kai. Ani pawl cu hrokhrawl zetin mi farah, ei in ding nei lo, midang hnenah rawl an dil. A caan le milian zavek in an um i khualtlawng vek khal i an lang caan a um. Cutin dik lo zetin thuthang an lah i ralhrang pawl hnenah thuhla an sim sawng. Hi thu ah TNLA lam cun an hnuai lam vekin thusuah an tuah. Chin ramkulh saklam TNLA pawl in ralhrang council kutsung kan lak theimi Ceume khuapi le Tibaw peng sungah thuneihnak latu ralhrang council pawl an thlahmi operation thu le kilhimnak pawl kom Sayapha le thuthang petu minung pahra tlun pawl cu kan kai. Mi hrokhrawl kan kaihmi pawl hin dik lo zetin lem an cang. Mi fara bik ve kan um caan, milian bik ve kan um caan, khualtlawngtu ve kan um caan khal a um. Mipi pawl in an rinhlelh lonak ding ah a ngah theimi lamzin an hmang i cutin mipi pawl hnenah thuhla an la. Cui hnuah ralhrang pawl hnenah an sim sal ṭheo. Ceume le Tibaw khuapi ah Kan i dothlennak sualtu TNLA le kan pawlkom sung i palik hmunpi pawl kong khawm in sunvang lai hliakhlainak kan tuahmi ah saya phah le diklo cuti thuthang latu minung pahra tlun kan kai nga. Hi misual pawl cun Lashu khuapi sung TNLA ukhruainak ramkulh sung i TNLA check gate ketkiltu minung paziat an um. Ralthuam ziangtluk an nei. Ket a ralthuampi ti an ret maw? Department thawn a pehpar awmi ralkap thazaang zianghmuh an um. Kan i dothlennak sualtu palik umhmun khuarnak minung tampi umnak pawl ah thuthang an la i ralhrang pawl hnenah thuhla an sim. Cutin ralhrang pawl cun raldohnak vanzam thawn bom an thlak ṭheo. Bom an thlak hnuah minung paziat an thi, minung paziat in hriamhma ngah ti tiang an zingzoi i thuthang an la. Cui tlun ah thudaihnak latu ralhrang pawl olsam zetin hmunram an nor theinak dingah zalen zati an luhsuah theinak ding petlawnak lamzin le ei-in phurnak lamzin pawl khal hliakhlainak an nei ralhrang pawl hnenah thuhla an sim cingcing. Hi mi hrokhrawl saya phah le thuthang petu pawl cun khuapi sungah ke thawn suhsaunak siseh, bai thawn luhsuahnak siseh, Laika thawn suahvahnak siseh, innsang hmanmi mawṭaw thawn luhsuahnak siseh, milian bik vekin luhsuahnak siseh, mi fara le ei-in diltu vekin siseh, khualtlawngtu vekin an um i thuthang an la ngah theinak dingah a ngah theimi lamzin hmangin thuthang an la. Saya phan le thuthang petu pawl anmah le mah an biak awk tikah ṭong thiam lo vekin kutvaih thawn an bia aw. Laphak dawr, lamzin kapi kuva dawr le minung um lonak hmunram pawl ah an tong aw i pakhat le pakhat thuhla an sim awk hnu ralhrang council pawl hnenah online platform pawl a simi Viber, Facebook, WeChat le Telegram in ca an kuat. Ralhrang pawl hin Ṭaang ramkulh sung ramṭhen pawl ah mi hrokhrawl minung tampi an thlah. Atu nih kan tarlangmi misual le diklo zati thuthang latu kan kai ngahmi minung pahra tlun pawl cu hmunhimnak le a fianhrialnak hmun ah kan khum. Hi misual kan kai ngahmi pawl cu Ṭaang mipi pawl i neihmi dan le dun thawn kayo in an par ah a na thei bik in hremnak kan pe ding a si tiin dothlennak sualtu TNLA lam cun an sim. Thlisia ruangah minung 17 an thi. Taiwan ram sung i a hrangmi Typhoon Ragasa thlisia ruangah tualsung mipi minung 17 an thi zo tiah Taiwan ram sung thuneitu pawl cun September ni 25 sun ah an phuang. Thlisia Ragasa hi tuizarh tlawngkan in hi zinglam ihsin Philippines saklam le Taiwan ram ihsin a hrang thok i China thlanglam Yantian tiang hi thlisia a hrang. Tuidim hmun ah thlisia ṭihnunnak ṭhenthum tiang ralrinnak kan pek thluh zo. September ni 25 sun ah cun a rapthlak zetmi thlisia thazaang a ṭum deuh tiah nikawtahnak zung pawl cun an sim. Cuvekin Hong Kong le suahnak lam le thlanglam i tipi thuanthum ah cun hi thlisia ruangah tisuar pawl an tho i tualsung mipi umnak inn tidai ah khuhpilmi khal an um. September ni 25 zinglam nai 6 ah cun vanzam pawl kha an zam suak phahphah zo. Zanlam thim zong ah cun vanzam thawn kual tlawng tu ding minung 1000 tlun pawl khal timtuah cian an um. Hong Kong khuapi ah hin kum tin deuh lo in thlisia a hrang ringring. 2023 kum khal ah super thlisia ruangah minung tampi an rak thi zo. Cuvekin 2018 kum i thlisia ruangah minung tampi an rak thi i minung 200 tlun pawl in hriamhma an rak ngah. Tualsung mipi umnak inn tam zet a si vekin dollar million 592 man kan rak sungral. 2017 kum i thlisia ruangah minung 50 tlun an rak thi i minung 100 tlun pawl in hriamhma rak ngah tiah Hong Kong ramsung thuneitu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.